Эпир пӗтӗмпех халӑхшӑн ӗҫлетпӗр. Халӑх пулмасан эпир никама та кирлӗ мар театр. Эпир вӗсене юрас тесе кулмалли спектакльсем те лартатпӑр, шухӑшламалли спектакльсем те лартатпӑр. Хамӑр историне те кӑларса кӑтартасшӑн хамӑр историне. Чӗлхене те пуянлатасшӑн. Пӗтӗмпех эпир тӗрӗсех утатпӑр тесе шутлап эпӗ.